ke Pasundan, kirim rangkaian dari Surabaya Kota menuju Surabaya Gubeng. Ini tujuannya nanti untuk ke Kiara Condong. Pasundan LD K3 Premium dan K3 Kemenhub. Lok dinas seruntul dari arah SDT. Komuter lain sindrom. Komuter lain sindrom. Langsung menanjak menuju ke arah Pasar Turi. Tuh sinyal jalur atas sudah hijau. Berarti sebentar lagi benteng kargo akan melintas di atap rumahnya.
Jayakarta Premium simpan rangkaian di Pasar Turi. Kirim rangkaian Sancaka. Sudah terlihat keretanya sedang menuruni bukit. Pandalungan, Kak, Pandalungan.